Halo guys, jumpa lagi. Sekarang gue lagi ada di ruang tunggu Batik Air Halim Perdana Kusuma, akan terbang ke Surabaya. Oke. Oke, ini dia kabin pesawat Batik Air Airbus A320. Pesawat baru dari Airbus milik maskapai Batik ini masih belum dilengkapi dengan TV atau media playernya, belum bisa melihat film atau mendengarkan musik. Untuk large roomnya atau jarak tempat duduknya cukup lega, 32 cm, cukup nyaman. Oke, ini dia prepare for take off di taxiway Halim Perdana Kusuma. Kondisi sebelum take off sangat padat lalu lintas udaranya di Halim karena sekarang ada tamu negara. Nggak tahu tamu negara dari mana, makanya banyak pesawat-pesawat militer yang berlalu lalang ya guys. Ada yang landing dan take off lagi dan landing lagi, seperti itu. Jadi ngantri sekitar 30 menit di taxiway ini. Itu dia pesawat militer. Oke. Pangkalan militer Halim Perdana Kusuma. Cuacanya sangat berkabut, awan ya guys. Awannya sangat rendah, jarak pandangnya juga berkurang. Pesawat berbelok ke arah runway take off-nya. Dia pesawat sudah prepare for take off. Sana kayak ada lapangan golf ya guys, di samping Halim. Oke, sudah take off.
cukup indah dan cerah. Ini sajian makanan dari Batik Air. Kita akan mendapatkan air mineral ini, batik, dan roti isi. Oke, ini dia pesawat sedang approach landing, guys. Dan selanjutnya akan prepare for landing atau landing position, seperti meluruskan pesawat ke runway yang akan dia mendarat. Cuaca di Surabaya cukup cerah, cukup terang, jarak pandangnya pun. Oke guys, kamera saya matikan dulu karena alasan keselamatan. Ini dia, sudah sampai akhirnya di Bandara Internasional Surabaya Sidoarjo, guys. Cukup cerah, sedikit berawan. Dikabarkan di Surabaya sudah jarang hujan, tidak seperti di Jakarta yang sering hujan dan ketika sore mulai mendung sampai malam. Di Surabaya cukup cerah dan dikabarkan jarang hujan seperti itu, guys. Kami ingatkan agar hati pada saat membuka bagasi di atas sebelum meninggalkan pesawat. Pastikan tidak ada barang-barang yang tertinggal. Atas nama Batik Air, Kapten Idewa Madayasa. Ini Bandara Juanda Surabaya, Bandara Internasional Juanda. Batik. Hah? Mana? Itu kan Mameru. Iya. Semeru itu. Surabaya. Oke guys, ini gue sudah sampai di tempat pengambilan bagasi. Sebelumnya terima kasih telah menyaksikan tayangan ini. Dan jangan lupa terus like, comment, and subscribe channel ini, karena like, comment, subscribe Anda sangat berguna bagi gue guys. Terima kasih.